Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini, ɣer tedwilt akini-nneɣ, tadwilt iswi n JSK, tadwilt micro ouvert, tadwilt tajmaɛt n JSK, tajmaɛt-nneɣ gar-aneɣ yid-wen, ad s-nsemmi akken nebɣa, ad s-tsemmim akken tebɣam, ad s-semmin akken bɣan wid ibɣan ad d-ikin yid-neɣ. I tikkelt nniḍen nuɣal-d akken ad d-nawi kra isallen, wayen icudden d akini tudert-nneɣ d akini di temdint n Tizi Uzzu di tmurt n Leqbayel, akk diɣenni ayen nsell sya u sya, ad d-nawi kra isallen ɣef waya. U diɣen bla ma nettu adal, le sport, u lketṛa nettawi-d ddabex uḍar, neɣ ayen icudden ar leqdic, tarbaɛt ilemẓiyen n inaddalen n Leqbayel, akk diɣenni tarbaɛt taɣelnawt, akken teẓram, tarbaɛt taɣelnawt tmurt n Lezzayer, azekka ad temlil la finale-ines akk d le Sénégal, atan heddren akk yemdanen f wayakini, ula d nekkni ad d-nini awal-nneɣ fell-as. Ma tebɣam ad d-tekkim s ttawil n Viber, ar wuṭṭun 07 72 13 88 88. Ttwaliɣ ikcem-d yid-neɣ yiwen weḥbib n tedwilt, Mass Ḥakim Lewnis, i d-yennan bonsoir, bonsoir, azul a Ḥakim. Donc, ad nebdu tadwilt-nneɣ s kra isallen sya u sya, icudden ladɣa ar terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, neɣ la Jeunesse Sportive de Kabylie, ara ileɛben azekka timlilit-ines tis tlata, timlilit amicale, neɣ tiddukla kan n leḥbab, timlilit n leḥbab, ma nezmer ad s-nsemmi akkagi, ad d-tili gar la JSK akked Clermont Foot. Clermont Foot, ma tecfam, yerza Crif Mellal ɣer la direction terbaɛt akini, anda yestenya yid-sen leɛqed bac ad mɛawanen ar zdat, amek ara ad mɛawanen les expériences, ama i les stages, ama deg wayen nniḍen. Donc, c'est l'occasion ad leɛbent, donc ad telɛeb la JSK akked Clermont Foot, ileɛben i la Ligue 2, ḥader ad as-tinim teshel, la Ligue 2 française quand même, de niveau supérieur, de niveau ameqqran, ladɣa imi ara nẓer, ɛla ḥsab akken t-id-tfekker la JSK, ussan-agi kan i texdem match nul gar-as akk l'AS Monaco, l'AS Monaco neɣ Saint-Étienne waqila. Surtout, j'ai pas noté dakini. Lmuhim, telɛeb yiwet terbaɛt i d-yufraren di tilɣuɣa n tmurt n Fransa. D acu ayakini ur nettu ara belli aheggi n terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen n inaddalen n Leqbayel neɣ la JSK texṣer zdat terbaɛt n Saint-Raphaël, Saint-Raphaël, yiwen yiswi ar ulac, ayen imahat iqellqen kra n yimsebɣiyen neɣ les supporters neɣ imferrǧen n la JSK, imi l'attaque n la JSK ur d-tewwi ara ula d yiwen le but, ayakini imahat iqelleq kra, mazal l'attaque n la JSK mazal-itt teḍɛef, ur neẓri ara ansa d-yekka waya, xas la défense, ça va, tettdafaɛ ɣef yiman-is, donc, d ayakini iqellqen, meɛna kan, tella-d temlilit i d-yellan contre Annecy, FC Annecy, kra n wussan uqbel, terbeḥ-itt la JSK yiwen yiswi ɣer ulac. I timlilit akken ara d-yilin azekka, c'est un grand test. C'est sûr ad leɛben mliḥ azekka, la JSK ad leɛben bac ad rebḥen, bac ad d-rren cwiya lhiba-nsen, u diɣenni ad d-rren lwelha n les supporters, imsebɣiyen-ines, ad ten-yeɛǧeb lḥal. Donc, d wakini i d l'essentiel i f ara d-nawi, ma tebɣam, ɣef les résultats-agi, amek ara ten-id-commentim, xas yeɛni nekkni ad d-nini takini c'est la préparation, u ladɣa mi ara nẓer asleɣmay neɣ l'entraîneur d ajdid i d-yewwḍen la JSK, Hubert Velud, akked wid i d-yekkan yid-s diɣenni, le préparateur physique, Jean-Yves Chay, akked wiyaḍ nniḍen i d-yettɛawanen. Donc, d ijdiden neɣ d imaynuten, melmi kan ar la JSK, u ilaq ad sen-nefk lweqt akka ar zdat, bac ad d-ibin amek i ttwalin lleɛb-nsen, amek i ttwalin la JSK, ar wanda ara tt-ssiwḍen. Donc, d wakini, tzemrem ad d-tawim awal ɣef wayakini, akken tzemrem ad d-tawim ɣef, ziɣenni ɣef l'équipe nationale, azekka ad telɛeb contre Sénégal. Aṭas n wawal i yettezzin ass-akini, sya, ladɣa di internet, ɣef l'arbitrage, la commission d'arbitrage, la CAF, d acu iḍerrun, d acu yellan deffir, ur neẓri ara ma yella l'arbitre ad ilɛeb lleɛb lɛali neɣ xaṭi, neɣ ad iḍru am tinna la finale-nni d-iɛeddan melmi kan, gar snat trebbuyaɛ tifriqiyin. Donc, ad nwali, azekka ad d-ibin ma yella les Africains uẓen ar zdat, neɣ mazal-ten ttuɣalen ar deffir. Ad nẓer ma yella wid ara irebḥen, neɣ tarbaɛt ara irebḥen, ara yawin la Coupe d'Afrique, ma tsawi d tazedgant, neɣ ad tt-yetbeɛ yir awal diɣenni ɣef l'arbitrage neɣ ɣef wayen nniḍen. Donc, tzemrem ad d-tawim, ad d-tinim amek i tettwalim tilufa ɣef wayakini, ma tebɣam ad d-tessiwlem ɣer ɣur-neɣ, ɣer wuṭṭun 07 72 13 88 88. Ttwaliɣ yekcem-d diɣenni Yuba Bennan, azul a Dda Muḥ, azul a Yuba. Ḥakim Lunis, good evening, how are you doing? Well, yeɛni s tegnizit. Atan qrib, tu te mets à la page waqila, Lunis. Atan nnan-ak ad nɣer tagnizit akka, enfin, mačči nekkni, nekkni dayen neɣra zik, tura dayen, d wid ar zdat ara yeɣren tagnizit. Tafransist waqila ad tt-abandonner. Yekcem-d Tox Live, yenna-d Yusef Brahimi, waki d isem-is waqila. Yenna-d bonsoir, azul a Dda Muḥend, azul a Yusef, lɛeslama-nwen merra, imi d-ikkem yid-neɣ, imi d-tkecmem, ḍemɛeɣ ad d-rnun wiyiḍ. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, yefteḥ lḥaqiqa, micro est ouvert déjà. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad taweḍ ɣur-wen, ad d-nawi akk ɣef wayakini, u ad d-nawi deg wayen yeɛnan idles, ad d-nawi ɣef l'ouverture azekka di taddart n Ssaḥel, di tɣiwant n Buzgan, ad d-yili festival i d-yettarran lwelha n aṭas n yimdanen, le festival umi qqaren Raconte-Arts, anda aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n leqdicat i d-yettwaheggan di taddart-akini. Ad d-nawi d acu ara d-yilin azekka, ad d-nuɣal fell-as akka ciṭuḥ ɣef teɣzi n tedwilt-akini. Ad d-iniɣ kan diɣen, ad d-smektiɣ belli iḍelli Franck Dumas yerza-d ar dakini ɣer temdint n Tizi Uzzu. Franck Dumas, win ur t-yessinen ara, d asleɣmay aqdim n la JSK, i yessawḍen la JSK en deuxième position i championnat-agi iɛeddan. Yerza-d anda yefra, yefsex leɛqed-is akked la JSK, neɣ il a résilié le contrat-ines. Donc, tura timsal frant gar-as akked la JSK, isallen i d-yeffɣen nnan-ak yewwi idrimen-is, dayen yettwaxelleṣ jusqu'au dernier sou. Donc, Franck Dumas, tura, c'est dans l'histoire et l'histoire ancienne. D acu kan, bla ccek ad d-yetteddu d terbaɛt tajdidt i d wis tenya, le CA Bordj Bou Arreridj, mebla ccek ad t-nettwali diɣen mi ara d-yerzu au moins yiwet tikkelt ar dagi ar unnar umenzu n novembre, anda mebla ccek asmi ara d-yas, c'est sûr les supporters ad d-beggnen leḥmala i t-ḥemmlen Franck Dumas, xas iruḥ mazal ḥemmlen-t Leqbayel, ḥemmlen-t imi iḥemmel, yeɛni, iḥemmel dakini la JSK, u ḥemmlen-t ladɣa asmi ssersen abernus i Franck Dumas, iban-d yecbeḥ, icebbeḥ abernus-nni, u abernus-nni icebbeḥ-it, c'est une bonne chose. Franck Dumas, on l'apprécie, nekkni s la presse, personnellement, j'apprécie le style-ines, xas il est renfermé, xas akka imḍebbren akka d wakka, sɛun leurs préférences, leurs amitiés, et cetera. Mi nwala-t amek ixeddem, la qualité n lxedma-ines, amek i yettcommuniquer d la presse, nwala-tt belli il est honnête, il est respectable. Et c'est pour ça ad t-id-nini mebla ma neḍmeɛ deg-s kra, ur neqreb ara, yeɛni, à titre privé neɣ personnel yid-s, mais on a apprécié la qualité du travail de monsieur Franck Dumas. Donc, nniɣ-t-id s tefransist, balak ad s-id-isel, mulac ad d-isel s teqbaylit, donc, nessen-it, yettaḍsa, iḥemmel ad iqeṣṣer d les journalistes, iḥemmel, nekk cfiɣ-as-id la première question i s-poser, poser-as, nniɣ-as, bɣiɣ ad nẓer d acu d l'équipe type ara d-txedmeḍ. Netta yebda kan, yenna-d non, direct, c'est un non. Umbeɛd, il a expliqué, yenna-d, teẓriḍ amek, il faut du temps, u yesɛa style-ines. Ah, normal, nekk i poser la question, netta iǧaweb-d, voilà. Donc, u diɣenni, les conférences de presse-ines, elles sont agréables à suivre. Yessen amek ara d-yerr, yettarra-d s uqeṣṣer tiswiɛin, tiswiɛin s ukeccex. Voilà, d'ailleurs, nsemma-yas style goguenard. Ubrid, xedmeɣ-d une vidéo, semmaɣ-as akkagi, le style goguenard de monsieur Franck Dumas. Tzemrem ad truḥem ar Google, ad rechercher Franck Dumas, style goguenard, et cetera. Teffeɣ la vidéo-nni. Effectivement, d lɛali-t style-ines, ama d lebɣi. Akken i axir, ça détend un peu l'atmosphère, ça détend le football, l'exercice du football, akked la presse. Donc, voilà, d waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ. C'est un point kan, balak ṭewwleɣ-d fell-as, ɣef Franck Dumas, donc, yerza-d iḍelli, dommage ur neẓri ara wama t-id-nerzu, ad t-id-nwali, ad t-id-nfilmi, ad t-id-nesteqsi, dommage ur t-xebbren ara. Ihi, akkagi, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, akka ciṭuḥ, ad nuɣal ɣer kra isallen nniḍen ara d-nawi ɣef dakini, ɣef ayen d-iḍerrun daki Tizi Uzzu, isallen, c'est pas nécessairement ayen icudden ɣer lfutbol, meɛna ad d-nawi ɣef ayen nniḍen, ad nuɣal nniɣ-awen ɣef raconte-arts, ad d-nawi ɣef le bac, ar wanda yewweḍ le bac, d acu n niveau yeḍran daki Tizi Uzzu, ad d-nawi akka, ǧǧut-aɣ, ad ken-ǧǧeɣ 2 dqayeq kan, le temps ad nuɣal, ad nheggi iman-nneɣ i la première partie ara d-yawin ɣef le bac. Ihi akka, tura ad d-nuɣal, ma tebɣam, le sujet akka tura, atan ad wqɛent lemḥaraq, ad trewlew dakini di temdint n Tizi Uzzu, ladɣa ɣef warrac d teqcicin i d-yewwin le bac aseggas-agi-ni di lwilaya n Tizi Uzzu. I tikkelt nniḍen tufrar-d lwilaya n Tizi Uzzu s le résultat le bac, i tis 12 ideg i d-tuli, i d-tufrar, attan deg umkan amezwaru, imi azal n 71 ticcert 60 ɣef 100 i irebḥen le bac di lwilaya n Tizi Uzzu. Wagi les scolarisés, lmeɛna-s, donc, i lweqt au niveau national, ala 54 ticcert 56 ɣef 100, donc, au niveau national. Donc, Tizi Uzzu tuli mliḥ par rapport ɣer la moyenne nationale. Donc, c'est la 12e fois, i tikkelt tis 12 i d-tufrar lwilaya n Tizi Uzzu di le bac, yessaweḍ akkagi rebḥen le bac azal 8649 les bacheliers, wikini d les bacheliers ordinaires i ɣaren i llisiwat, mebla les, ma nekka-d wid yuqmen weḥd-nsen. Donc, candidats libres, mebla les candidats libres. Azal 304 les bacheliers di lwilaya n Tizi Uzzu i d-yewwin kter neɣ 16 ɣef 20, kter neɣ égal neɣ plus de 16 sur 20. Donc, c'est une bonne moyenne, 304, 304, c'est exceptionnel. U diɣen 48 i d-yewwin azal n 17 neɣ kter n 17 ɣef 20 di lwilaya n Tizi Uzzu. C'est un très bon chiffre i lwilaya n Tizi Uzzu. La meilleure moyenne, yewwi-tt-id yiwen candidat neɣ candidate, ur d-iban ara yisem-is exactement, qqaren-as kan le nom de famille-ines, qqaren-as Ḥemzawi, n lycée Ddeḥmani Muḥemmed, tama n Buɣni, avec la moyenne 18,58 sur 20. Donc, voilà, c'est une bonne moyenne. C'est exceptionnel, ula d wakini. U diɣen, ce qui est encore exceptionnel, ɛla ḥsab les chiffres i d-newwi, i d-partager la page Facebook l'APW n Tizi Uzzu, tenna-d lycée n Abizar, lycée n Abizar yessaweḍ rebḥen ɣur-s 96 ticcert 88% les candidats n lycée-agi. C'est vraiment exceptionnel. Bravo, ad sen-nini akk félicitations i wid d-yewwin, wid ur d-yewwin ara. Il y a toujours de l'espoir ad ɛiwden qabel. Ur tfuk ara ddunit, ur ilaq ara ad tqellqen aṭas. C'est vrai, un échec, qqaren-ak am win yiwen mi ara yeɣli ad yekker, ticki yeɣli akkenni, ça va lui ouvrir les yeux bac ad yeṭṭennig umbeɛd ar zdat, ad yezmer ad yerbeḥ kter, u tiswiɛin qqaren-ak, bon, c'est vrai, hein, ma qqaren kul ɛeṭṭla fiha xir. Voilà. S anwi ad d-yessawalen waqila, neɣ ikupi, yessawel-d yiwen, temtem ikupi, dommage, neɣ ur t-walaɣ ara. Voilà, dagi Tizi Uzzu, s anwi d-yessawlen, ikupi, c'est dommage, maɛlic. Donc, voilà, wid irebḥen, félicitations, mebruk fell-awen, ncallah ad taẓem ar zdat, ad trebḥem encore plus ar zdat. Ad wen-nini kan, kemmlet, ulac am leqraya, leqraya, ça forme l'individu, ça forme leɛqel-is, ad yissin les connaissances, c'est mieux qu'ad yeqqim ad yettezzi kan deg iberdan. Xas yexṣer yiwen le bac, c'est pas la fin du monde, ilaq ad ikemmel, il peut espérer ad t-id-yawi qabel, yezmer ad d-yaf une autre issue, ma xir tin le bac, ur teẓriḍ d acu. Lmuhim, ilaq ad tqedcem, ilaq ad teɣrem, ilaq ad tazzlem. Voilà, donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam diɣen ad d-tawim ɣef wayakini, asawaḍ ɣur-wen. Nekk ad wen-id-ttqeddimeɣ kan kra isallen, umbeɛd ma tebɣam ad tkumantim, tzemrem ad tebdum i tura les commentaires ma tebɣam ad tkumantim. Allô? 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 Bon, yella waki yessawal, soit la connexion diri-tt, soit ur neẓra ara. Donc, nettkemmil, ma tebɣam, tura ad d-nuɣal ɣer le sujet i wen-d-nniɣ, nniɣ-awen il y a azekka, 19 yulyu, ad tebdu tfaska Raconte-Arts di taddart n Saḥel. Ma tebɣam kan ad wen-id-fkeɣ l'essentiel n wayen ara yeḍrun azekka, ad d-mlilen akkit i la place de la Stèle, anda mebla ccek la place de la Stèle, i xedmen la stèle dinna taddart n Saḥel, anda xedmen-tt bac ad smektin amezruy imeɣrasen n taddart n Saḥel. Donc dinna ad d-yili wawal, umbeɛd ad d-tili di tejmaɛt une projection, neɣ ad d-sɛeddin film-nni mi qqaren Carnaval fi Ddecra. Donc ad t-id-sɛeddin, umbeɛd à 22 heures, ɣef 10 n yiḍ, ad d-yili grande scène. D acu kan, ayen nremarqué peut-être le programme-akini, c'est que tamezwarut azekka ad yili le match n l'équipe nationale, ur neẓri ara amek inebgiwen, aṭas n wid ad bɣun ad walin le match-akini, donc ad d-yili gar mi ara d-yili ayen akini ara d-yilin i tejmaɛt, le film-akini yezmer ad iṭul, ad ittuci winat. Ur neẓri kan ma yella ma sbeddlen neɣ ur sbeddilen ara, parce que, voilà, ça peut toucher à l'organisation, le festival. Donc, azekka ara yebdu, on leur souhaite bonne chance i taddart n Saḥel. Voilà, ixeddmen déjà, mkul aseggas txeddem tameɣra ukermus, diɣenni txeddem-itt avec succès, aṭas i d-irezzun, ttwalin, ttẓurun taddart-akini i d-yufraren akka s waṭas n leḥwayeǧ, gar-asen tameɣra-agi n ukermus ixeddmen mkul aseggas. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, mulac ad taweḍ nnefs, nekkini l'essentiel ruḥeɣ-d ad awen-id-awiɣ lexbarat-akini. Umbeɛd nettkemmil, balak ad kemmleɣ Tizi Raced, ass n ssebt, ad d-tili une conférence dinna, di temkarḍit neɣ la bibliothèque tɣiwant, la commune. Donc ad yili Mass Lwal Muḥend, ad d-yefk une conférence. Lwal Muḥend d yiwen yellan d ameddakel iqerben ar Laymac Ɛli, ameɣras, le martyr Laymac Ɛli. Donc ad yili dinna di Tizi Raced, di la bibliothèque communale, ad d-yili temlilit akini, temlilit ɣef tmaziɣt neɣ Tizi Raced, fief de l'amazighité. Wagi d le titre i fkan i la conférence akini. Donc, ad d-tili ɣef 10 uzal, ma tebɣam ad terzum, ad teẓrem Mass Lebbal Muḥemmed, ad wen-d-yehder ɣef, donc, Tizi Raced, fief de l'amazighité, en même temps, ad d-yesmekti mebla ccek ameddakel-is Laymac Ɛli, ad t-iṛḥem Ṛebbi, wa t-iǧɛel Ṛebbi n at lǧennet. Voilà, d wikini l'essentiel des informations i bɣiɣ ad tent-id-fkeɣ ass-akini. Tura sawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Ma yella, ass-akini, il n'y a pas beaucoup d'intérêt pour rester, pour veiller peut-être aṭas, s'il faut, mbeɛd ad nuɣal azekka, mi ara d-yili le match gar l'équipe nationale, gar l'équipe nationale akked, amek i s-qqaren, l'équipe nationale akked le Sénégal, finale de Coupe d'Afrique à 20 heures, ɣef 8 n yiḍ, bla ccek ad nruḥ akked wali. Voilà, Hakim Lounis yenna-d, ta connexion, ça va pas bien. D ṣṣeḥ, Hakim, d acu kan, tiswiɛin elle se stabilise, tiswiɛin tettruḥ, ur ẓriɣ ara, c'est par rapport à l'image-inu, hein, parce que je bouge trop, il ne fallait pas que je bouge trop, parce que la caméra, mbeɛd, elle se txeṣṣer. D ayen yellan. Wama ar deffir, ma txeẓreḍ ar deffir ddikur, ad twaliḍ iqeɛɛed. Voilà, tanemmirt-ik, Mass Ḥakim. Voilà, donc, d aya i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma ulac, tadwilt ur nettɛeṭṭil ara, ad nruḥ. Voilà, tanemmirt-nwen. Voilà, ɣur-wen, bac kan ad wen-d-fkeɣ quelques chiffres, kra n les chiffres akkagi, c'est bon à savoir. Amezwaru d les décharges sauvages i yellan dagi di lwilaya n Tizi Uzzu, bac ad teẓrem belli l'environnement yuɣal diɣenni, yettuɣal-d yir n wudem-nni i s-nessen deg useggas-nni iɛeddan, niqal yenqes, yebda yettuɣal-d i tikkelt nniḍen. Ula d akkin di temdint n Tizi Uzzu yebda yettuɣal-d yir wudem, twennaḍt akken i t-nessen. Donc, llant 460 les décharges sauvages. Donc, ara teẓreḍ belli llant 67 tɣiwanin di lwilaya, ḥseb kul taɣiwant ma txedmeḍ-as un calcul kan akka, arithmétique akken qqaren, ad d-tafeḍ ma ulac akya, kul yiwet tesɛa rebɛa neɣ xemsa les décharges sauvages. C'est vraiment inquiétant. Ilaq ad ḥerken yimdanen, ad ḥerkent tdukliwin bac ad tbeddel yir lḥala-yakini n twennaḍt i d-yettilin, ur ilaq ara ad tkemmel akkagi. D acu n chiffre nniḍen i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ? D uṭṭun-agi, neɣ ma nezmer ad s-nsemmi akkagi, neɣ d chiffre-agi, c'est de leɛbad i ikerrcen lmal. Lmal akken yebɣu yili, les animaux errants, azal n 2541 n yemdanen i ikerrcen neɣ i iɣeẓẓan, mordus par les animaux yakini errants, di lwilaya n Tizi Uzzu, ɛla ḥsab service la prévention n dakini n lwilaya, qui ont été cités, neɣ chiffre-agi tewwi-t-id ṛṛadyu n Tizi Uzzu, tehder-d fell-as, tenna-yak azal n 2541, qui c'est inquiétant. Acuɣef c'est inquiétant diɣenni? C'est parce que imi ara yiwen iɣeẓẓa-t kra, lmal surtout, ad tagadeḍ, ad suspectiḍ la rage, donc ad tagadeḍ ɣef la rage, u ayakini, ma yella yiwen il n'est pas vacciné, ma ur yesɛi ara le vaccin, il sera obligé ad yetbeɛ tout un système de traitement antirabique ẓẓay ɣef acḥal cchur ilaq ad t-yettabaɛ, u ad iḍemmeɛ ddwa-nni diɣen ur texṣir ara neɣ kac ḥaǧa, ma ulac la rage ur tettɛeṭṭil ara, hellek, tessawaḍ ɣer lmut, ad ibɛed Rebbi akk ɣef yimdanen yella da, am wakken imi ara k-iɣeẓẓ uqjun neɣ umcic neɣ ayen nniḍen, imi ara k-iɣeẓẓ yezmer ad d-yawi lada ameqqran, ma ur idawa ara yiwen, ilaq maximum dans les 48 heures ad yerzu ar ssrabes ilaqen yettdawin bac ad yessinyali aya, u ilaq ad d-qellben winna, lmal-nni i t-yuqmen, i t-iɣeẓẓan, bac ad vérifiyen ma ur yesɛi ara la rage, ma iɣeẓẓa-t kan akka parce que iḥreṣ-it, neɣ yettaweḍ, am uqjun imi ara yettaweḍ netta yettuqamen, yezmer lḥal yesɛa la rage, u wayenni ilaq ad tettḥadarem iman-nwen, ma iɣeẓẓa yiwen umcic neɣ uqjun, même lmal nniḍen, il y a suspicion de rage, ilaq ad idawi yiwen, ad iḥader iman-is. Voilà, d wakini i le chiffre i bɣiɣ ad t-id-rnuɣ, voilà. Isallen n wass-akini fuken, ad qqimeɣ ad rnuɣ ciṭuḥ yid-wen, ma yella wara d-issiwlen, ma ulac, ad neqqim ar azekka, wid nekk imi ṣṣut-iw yeɛya ciṭuḥ, ad nuɣal azekka, u ad nqeṣṣret s ttfaṣil ɣef l'équipe nationale ara ileɛben contre Sénégal. Walaɣ le commentaire-inek, a Samir, walaɣ-t effectivement, Samir la coupe, yenna-d i leɛbad iɣeẓẓan leɛbad-nni, dan wissen acḥal les statistiques, ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara, mi ẓriɣ kan aṭas i ttɣeẓẓaẓen wiyaḍ, mačči d aɣẓaẓ kan, ttkerricen, ttkerricen, win iweɛɛan wayeḍ ad t-yečč. C'est dommage, mais akkagi, hein. Mais d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. D acu, s lmeɛna, ẓriɣ s lmeɛna, ben, awi-aɣ-d les statistiques ula d keččini, tzemreḍ ad participiḍ, ma tewwiḍ-aɣ-d les statistiques, xas ad ɣ-ten-id-tesɛeddiḍ s Top Chat-inna. Donc, icekka-d Rebbi newweḍ-d ar taggara n tedwilt ass-agi, walaɣ aql-aken, Allah ibarek, 18 yid-wen, niqal tewwḍem 30, 34, icba-d Rebbi ass-akini, il n'y a pas d'actualité véritable, mais je tiens à marquer l'émission, ilaq ad tt-nxeddem régulière, ilaq ad neqqim régulière. Donc, il est régulier, après, daki, je suis régulier. Tura, bac ad nhedder kan, ad nettɛawad, ilaq ad yili un thème d ṣṣeḥ. Mais d acu, j'aurais voulu ad d-thedrem mačči ḥaca kan ɣef la JSK, tzemrem ad d-thedrem ɣef wayen nniḍen, ɣef wayen yeɛnan akka adles d wayen nniḍen, tzemrem ad d-tawim fell-as. D acu, s tin leɛqel kan u xlaṣ. Donc, d waki kan i ma ahat ara wen-id-iniɣ, i s ara nfak tadwilt-nneɣ ass-akini. Ad wen-iniɣ, ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ula d nekk twalam ṣṣut-iw ixuṣ ciṭuḥ. Donc, ad d-nemlil azekka, ma yebɣa Rebbi, anda tamezwarut, ad nẓer ar wanda, balak ad nɛeṭṭel azekka, ad tt-nexdem cwiya en retard bac akken ad nwali l'équipe nationale ar wanda ara tessiweḍ, parce que ad tlɛeb ɣef 8. Donc, la première mi-temps ad tili d 9, ruḥ akkenni, ayama ifuk lmatch d asawen, ad d-nefteḥ amikru, mi ara tfak la rencontre, mi ara tfak l'équipe nationale, ḍerrunt-aɣ tura ma terbeḥ, ad nruḥ ad wen-id-nawi ttṣawer berra, amek ara fecṭen akk. Ma yella texṣer, ncallah ur txeṣṣer ara, on sera obligé de commenter, ad neqqim daki tadwilt anda, tagnit anda ad ndécortiquer akk le match ara d-yeḍrun azekka, mulac slazekka, ttiɛad slazekka, ma yebɣa Rebbi, ass n ssebt, dinna ad d-nawi s ttfaṣil ɣef terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel ara ileɛben contre Clermont Foot, wa d-nawi ɣef terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer ara ileɛben la finale-ines contre le Sénégal, donc azekka ɣef 8 n yiḍ. Ihi d waki kan ara wen-id-iniɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, même heure, même endroit, akken qqaren wiyiḍ, même heure, même endroit, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.